Енді астаналық зағип жандар ғаламтордың барлық мүмкіндігін пайдаланалады. Нақты айтсақ, әлеуметтік желінің кез келген түрін коммуналдық және өзге де ақыларды онлайн режимде төлеу және тағы да басқа операциялар бар. Смартфондарға арнайы синтезатор бағдарлама жазылады, сол арқылы телефонның барлық мүмкіндіктерін пайдалануға болады. Қазір арнайы оқытушы өзгелерге осы тәсілді үйретіп жатыр. Жоспарларында компьютерді де игеру бар, жаңашылдықта проблемада жоқ емес, ол тіл мәселесі. Синтезатор тек қана орыс тілі, ағылшын тілі, және де көптеген тілдер, араб тілдер де бар болып жатыр. А бізде қазақ тілінен ондай синтезатор жоқ. Бар деп айтуға болады, но оның көптеген қол жетістігі қиын. Қымбат оны деген өте көптеген қаржатқа жақында өзіміздің қолымызға жетіспей жатыр. Көптеген мағлұматтарды қазақ тілінен келген оларды біле алмаймыз да, оқи алмаймыз, например.